Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Syarif Muhammad Hafizar. Saya dari Tahsin 5. Saya akan mengajarkan tugas sesi ke-6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan bacakan imalah. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. Saya akan bacakan ismam. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإن له لناصحون. Saya akan bacakan saktah. Qalu ya wailana man ba'athana min mawqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqal mursalun. Saya akan bacakan tashil. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آيته ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. Saya akan bacakan قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. Dan ini kalau diberhentikan di samawat akan berbeda. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirku fis samawat ituni bikitabim min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Sadaqallahul azim. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.